Oh, shegbe, shegbe, my people, my people, make una come hear tori, make una come hear matter. Another one don shake gbegbe for my table. Like this, like this, abeg, una no mind my voice o. Cold the other give me woto woto, no be small for here. So make we continue, my people. Like this, like this, Yul Edochie don enter trouble o. Make una forget about the validation wey Yul Edochie dey seek for social media every time now. Yul Edochie go go pupu, e go come social media come talk say him pupu today. Yul Edochie go sleep, e go come social media come talk say him still sleep today. Like, hi, God. God, may we not from up use our hand take bring ourselves put for ground. In Jesus' name, amen. My people, my people, that Ajah mansion still dey go on o. That Ajah mansion, e still dey go on. The matter still dey go on, no be small. Because the one of the thing wey dem kpai Queen May son for na that Ajah mansion. One of the thing wey make Yul Edochie and Judy Austin dey drag Queen May up and down, thinking that they can bring her down, is because of that house. All of us know that for a woman, a wife, to publicly come out to say that that house, use am take hit her chest, that that house was not built by her husband alone, that house was jointly built by the both of them. Una need to know say, in fact, na that woman get the 70% of everything about that house. The man come get only 30%. In all, my people, ever since, Judy Austin no still realize say she no get any room for that house. She kept pushing. She and her family kept pushing to the extent they kpai Queen May son. Yet they no rest. They come still dey push. Yul Edochie go say today he need to come the house o. He no need. That was why court banned Yul Edochie from going to that house and gave all the right of that house to Queen May. Because automatically, even if Yul Edochie and Queen May no gather build the house before, na only you build. Automatically, you, Queen May don born children for Yul Edochie, so automatically that house belongs to Queen May and her children. But now, my people, we all have been telling, the one wey e come sweet me pass for this matter wey I bring come so na be this. We all have been telling Queen May to sell that house, that many things don take place for that house. She cannot and she don't have any reason to be living in that house. But she no take am. Una know na Queen May na. I believe say she get a lot of pastors wey dey back her up in prayers and advice, and a lot of people wey dey advise her, her lawyer and all. My people, now, my people, they are now finally going to sell that house out. They don ready to sell that house based on wetin Queen May pastors dey see for Queen May. Even the blind, na see as I cool dey talk this matter. Even the blind man know say that house, Queen May not supposed to even dey sleep under the roof of that house again and her children. Because many things don take place for that house. My people, my people, they say Queen May pastors, almost two of them, see vision for Queen May. Tell Queen May say Queen May need to leave that house. That wetin dem see when Queen May and Yul Edochie still dey together. Wetin Judy Austin, you guys know that Queen May was thinking that Judy Austin is all these their colleagues, they gather the heart and all. So Judy Austin was going to that house, not knowing that Judy Austin was coming to that house to plant some things in that house. Now God opened the eyes of Queen May pastors. Almost two, I say almost two of them don see the same vision for Queen May. Tell Queen May say, make Queen May leave that house fast, fast with her children. That wetin Judy Austin do for that house, that time when e be say everything never open, thinking that they be colleagues, as far na people wey dey gather dey work, then they go dey greet each other now. thinking that she just came to visit them based on say dem dey act together, and na Yul Edochie be always dey direct her film, not knowing that they have something in common doing together. So they say na that time Judy Austin, even Yul Edochie no even know. When they called Yul Edochie, this particular one, when they get the ones wey Yul Edochie still do on him own. Una know say some pastors don go dig some things come out for that. We all saw it few months ago. This is another one they are talking about. Even Yul Edochie don't even know when Judy Austin did this same thing that they are talking about now. They ask Yul Edochie, Yul Edochie say he no know. Yul Edochie, they say make Yul Edochie ask Judy Austin. They say Judy Austin say make dem no ask her anything. And now, as una know, Judy Austin and Yul Edochie are having a like serious misunderstanding this period. Why? Because Yul Edochie asked Judy Austin to pay 5 million, 50 million out of the 100 million lawsuit Yul Edochie, Queen May gave to them. That he will pay 50, Judy Austin will pay 50. And na wetin dey cause big quarrel for both of them. Na be that. Judy Austin say Yul Edochie use her. Judy Austin say Yul Edochie turn her to woman wey no know wetin she dey do. Judy Austin say Yul Edochie make people hate, like, dislike her. Judy Austin say Yul Edochie make people see her as bad woman, that she no be bad woman. So for that, Yul Edochie don't have right to tell her to pay out of that money. That is the quarrel. That is the fight. Both of them are fighting now. My people, who wan settle this fight? Who wan settle all this one? All this one when e just dey ground now, when e just dey hot gba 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 for these people body. We don fit advise, like, a lot of us. Queen May now is, she don dey market. So fine, dem no dey take advice from online, but there are some things that people will be constantly saying, especially because of this house matter. Now they talk this one now. A lot of us have said this same thing to Queen May, that she's not supposed to be living in that house. That house na something wey be say she need to sell, carry the money, go buy another one, or chop the money with another, from another way. I don't know. I don't know. I'm going to explain it. I know so many people will agree with me that we have been telling Queen May this particular thing, that she should sell this house and leave that house. But she not listening to us. Now the people when she dey take advice for, I'm happy that finally they have finally told her to give her that house. Just sell the house and leave the house, go and stay in another house. I'm so happy about this news, my people, because she is not supposed to be staying in that house anymore. Because if she live there, she can never have that joy every day in that house. In that house, she lost her son, lost her husband to another bad head woman, lost so many things. If not God stood by her. So my people, now this one I say make I break on. God go bless una. Abeg make una dey pray for Queen May. Make una not forget to help me share this video. Make a lot of people hear the one wey we dey now. Help me like, subscribe to my YouTube channel, follow me on my Facebook page. I remain your baby girl on my Facebook and YouTube, Jane Gist. God bless you all as you do so in Jesus' name. Amen. Bye bye. See you guys on my next video. Ciao.